Mengapa orang mendengkur? Mendengkur adalah suara lucu yang dikeluarkan sebagian orang saat tidur. Mari kita cari tahu mengapa hal itu terjadi. Apa itu mendengkur? Mendengkur adalah suara berisik yang terjadi ketika udara mengalir melewati jaringan yang rileks di tenggorokan Anda, membuatnya bergetar saat Anda bernapas. Mengapa ini terjadi? Saat Anda tidur, otot-otot di tenggorokan Anda mengendur. Terkadang, otot-otot tersebut terlalu rileks dan menutup sebagian jalan napas Anda. Hal ini membuat udara yang Anda hirup dan keluarkan menyebabkan jaringan-jaringan tersebut bergetar, menciptakan suara dengkuran. Siapa yang mendengkur? Siapa saja bisa mendengkur. Anak-anak, orang dewasa, dan bahkan hewan peliharaan. Hal ini lebih sering terjadi pada orang dewasa, terutama mereka yang kelebihan berat badan atau tidur telentang. Cara menghentikan mendengkur. Untuk membantu menghentikan dengkuran Anda dapat tidurlah dengan posisi miring, bukan telentang. Gunakan bantal yang lebih tinggi untuk menjaga kepala Anda tetap tegak. Usahakan untuk tetap sehat dan memiliki berat badan yang baik. Apakah mendengkur itu buruk? Mendengkur biasanya tidak menjadi masalah, tetapi kadang-kadang dapat berarti ada masalah dengan cara Anda bernapas saat tidur. Jika seseorang sering mendengkur dan merasa lelah di siang hari, mereka mungkin perlu ke dokter. Mendengkur mungkin terdengar lucu, tetapi itu hanya bagian dari cara tidur sebagian orang. Sekarang Anda tahu mengapa hal itu terjadi dan beberapa cara untuk membantu menghentikannya.